tutaj dopiero co mój ten kolega Marek Jaromski wszedł. On tu wychodzi. Proszę Państwa, będzie w piątek wystawa. Ale co, dopiero w piątek. A dzisiaj mamy co, wtorek? No. Marek Jaromski. Jan powiedział, że to puści radio. Bardzo miły człowiek, Marek Jaromski. Patrz, jak on mnie rozpoznał, bo Marek Jaromski, czyli że Mazowiecka 11A, Dom Artysty Plastyka. I mamy nawet jeszcze takie wystawy, które będą dopiero co w piątek. Państwo zobaczcie. Dom Artysty Plastyka. Mazowiecka 11A. U nas jest wszystko. Państwo zobaczą. I ten Jan Maciej Witek powiedział, że jak ktoś się tu przejdzie po Mazowieckiej, to jemu rak przejdzie, jeśli ktoś ma chorobę nowotworową. Państwo zobaczą. Dom Artysty Plastyka.